Country people, hey weleke, una dey see my beautiful Queen May in church. My queen, one thing wey I love about this woman be say she no dey want to imitate anybody. She doesn't want to be like anybody else. My queen dey do her own. E no send juju ekwensu, but that one, anything wey May do, e wan do. Una see am now say as e take do something now, May no go do like that o. No, May go bring out different pattern. May go bring out different style. That's to tell you that she is a queen. My people, no be small thing. Before we go enter this gist, make I first of all wish una happy Christmas. Hello everybody, happy Christmas. Merry Christmas to every one of you, my wonderful people. And I thank you all so much for your outstanding support during this year. I'm so grateful to all of you. Thanks for your love, your support. Thanks for standing also for Queen May. She also wish you all a happy Christmas and a prosperous new year in advance. My people, after the gbege of yesterday, una all see am now. Una see wetin happen yesterday. Say egbe gas, kasala burst for the area side. It wasn't a small something o. Edochie and Judy Austin dey pursue dem comot for Pete Edochie compound. My people, right now, right away, our beautiful Queen May yesterday celebrated her Christmas Eve in church. Una dey see am now say Queen May Edochie, she's loved by many. The reason why I dey talk this thing na because of wetin the co-wives dem talk. The co-wives of, I mean, May Edochie's, I mean, Yul Edochie's brothers' wives. They are asking after May. They wanted May to be around them. They no want make Juju Austin come. And dem be set trap o, wait for Juju Ekwensu. Say dem go give am woto woto if he come there. But at the end of the day, our legendary actor Pete Edochie, probably because he has also sensed that, refused to see Juju Austin. And because say he don fair talk am say he no want Juju Austin. Say Juju Austin don spoil their name too much. For that reason, she is not welcome. My country people, it is not a small something o. Like this, our beautiful Queen May jejely dey celebrate her own Christmas Eve for church. Dem come dey tell am say, ah, she for come over. Because when Pete Edochie dey always dey celebrate Christmas, May Edochie, including the other wives of the brothers of Yul Edochie, they are always there. And they said it is always fun. Last year, when May no come, dem come dey pray say, this year, she go definitely dey there. They too understand wetin the actions of Yul Edochie, dem too no like am. So they understand that part. But e come be like say na this year now, na the something come begin dey pain dem well well. Dem come dey see say there is a vacuum, you know, as May no dey around, because they have the way they celebrate the Xmas whenever they are with our legendary actor Pete Edochie and wives, and his wife, I mean. My people, Juju Ekwensu, na him don come put asunder for that area. Wey be say dem now, dem be dey set trap yesterday say if Juju Austin was allowed to step her feet into the compound, wahala go for dey. The wives were ready to give that Ekwensu nwụrụ anwụ ogbonge and correct woto woto. Right now, when matter don enter media, say the wives were waiting for Juju Ekwensu make e come media, I mean, make e come inside the house of Pete Edochie. Make the wives for give am woto woto. Juju Austin dey cry. Dey tell Yul Edochie say, whether e no see the plans wey e be say him brother's wife dey plan for am. Judy Austin wey e be say na she be the confirm Otumokpo distributor. Him dey wan talk now. Him say na May Edochie, na him do something wey make e be say the brother's wife no want am. How come the brothers of Yul Edochie just come remove hand for Yul Edochie matter? What has happened? This one na brothers wey dey support Yul Edochie before now, especially Leo Edochie, the eldest brother of Yul Edochie, has always been in the side of Yul Edochie. So the something now, e be like surprising things for Juju Austin eyes. Juju Austin dey tell Yul say e need to do something about it. Now say, wetin Yul Edochie go do about it? Is Yul going to go and give his eldest brothers them woto woto? Because the last time I check, when they give Yul woto woto yesterday, Yul no fit withstand them. Because Yul na their younger brother. Not be only that one. If Yul say make e try, all of them go come together. They go mama Yul Edochie very, very nicely. That's why Yul Edochie suffer carry himself comot. Judy Austin na one of the persons wey be say e dey push Yul, make Yul go land for inside wahala. Judy Austin don finally carry Yul, take am take rub poto poto. While my beautiful Queen May continue to dey go church, dey pray for her God Almighty to continue to dey protect her and her children. Many of us are also waiting for May's Xmas photo shoot, because last year own, we see how dem take go doctor am, carry the woman picture, doctor am, come put their own. Probably Judy Austin dey wait now, make May drop, make she for still run go do her own. Una see am that last year, say the moment when Yul Edochie begin dey praise May, carry May picture, Judy Austin also run go do her own. Say make Yul Edochie also come post her. That means they dey number them. They number May Edochie as one of his wife. So my country people, this one na one of the things wey be say May say e no want. Say e no want make Yul Edochie number am as one of his wife, because she cannot do that. She signed for monogamy and not polygamy. How many of una remember now say like this, since that time wey e be say something happen, our beautiful Queen May, according to wetin the legal team talk, they banned Yul Edochie, make e no dey post the picture of May Edochie pikin again. Yes. And I really like that one. I love it. Because May Edochie cannot be taking care of the children, paying their bills, doing all sorts for these children's future. And then you go there for corner, sit down there, not do nothing, but to just post their picture. And then expect May to join you, train which children? Train which children to join you, train children wey you go carry come from outside, wey you no know if na you get am. Juju Ekwensu children. My people, this one na the reasons wey make am say court tell Yul Edochie say you are banned from entering that mansion. They collected the right of the children and they gave it to May Edochie, because them too don check and balance and say, no, this man, he no deserve to dey with these children, because he no get anything wey dey do for them. Even when their brother kpai, the time wey Yul for take dey look for how he go take console his sons and the daughter, Yul Edochie use that time dey come dey colloquence for media, wey come make online in-laws no come like am. But him now dey put the blame for May Edochie body, when you know say na you by yourself come media, come show people your cruelty, wey come make the better persons, no be all those Ekwensu like Yul Edochie o, they come talk am say, no, a man that is this cruel no fit get support from us, especially person like me. I no dey like cruel people. I no like wicked people. So we all stand against Yul Edochie because of wetin he don do so far to our beautiful Queen May. I am so happy that May needed to go to church today, I mean yesterday night, to pray to God Almighty. Yes, so she did very well after all she has gone through. This woman na very strong woman. May na one woman of her words. No matter wetin you dey do, no matter how you dey flaunt, May no send o. May stand on her words. That part, e get the way take dey pain Yul Edochie, because Yul Edochie believe say May Edochie before, once he just dey do that kind thing, the woman go come dey begin dey jealous. The woman go come talk am say, you know wetin? I wan go back to my husband. For where? May refuse to do that. And I'm very happy she refused to do that, because na that one na be Yul Edochie plan and motive of coming to flaunt Mr. Obasi's wife. I am happy that my queen is happy. See her now, celebrating and appreciating God, going to church to pray. Una see her now say May Edochie, she no dey act like Juju Austin now. Juju Austin wey go wear that 1 naira gown wey be say e buy from street market, come take am take dey take picture. You see May, May is not gonna do that. May now, na her coming out now, Juju Austin go go copy. You go copy am to do like May Edochie. Jealousy, jeloma. Na you collect person husband. Na you dey look for how to be like the same person. Una say the woman no good, but anything wey the woman dey do, you dey imitate. You want to do like her. behave like her. Impossible. You can't be like Queen May, not in this life or the next one. My people, no be small thing o. Make una join me celebrate our Queen May. She is a very strong woman. I say Merry Christmas and a prosperous New Year to our beautiful Queen May and to May Nations and to all my lovers all over the world. I appreciate every one of you. Thank you all so much for standing by. I appreciate that. God bless you all. I will bring you updates as e dey hot. Thanks for watching. I am Patience Blogs TV. Catch you guys in my next one. Bye bye.